lagi ya dengan saya Hari Mancing. Oke Mas Bro, pagi kali ini kita akan mancing lagi ya. Di sini saya akan mancing masih tetap menggunakan lumut lah ya. Dan di sini masih tetap di seputaran marina lah kita mancingnya. Namun mancing kali ini kita masih tetap mancing nila ya atau mujair ya. Oke, mantap, kita lanjut dulu. Trek Mas Bro. Oke, mantap Mas Bro. Ada yang pertama kita ya. Lanjut. Trek Mas Bro. Oke Mas Bro, mantap lah ya. Lumayan, lanjut. Trek lagi Mas Bro. Mantap Mas Bro, lumayan ya. Lanjut. Maknyos Mas Bro, maknyos.